Reguloi de la biologia laboratorio. 1. Bonvolu lavi viaj manoj antaŭ ol eniri la laboratorion, kaj tuj poste foriro. La laboratorio devas esti kieleble plej pura ĉiam. 2. La tabloj estos aranĝitaj malsame ĉiun klason. Ĉi tiu estas por via sekureco. Simple trovu sidlokon kaj prenu ĝin. 3. Se vi rimarkas ke estas malplena laboratorio tabureto ĉe via tablo, tuj informu sinjorinon Koran. Ne provu memori kiu iam sidis tie. 4. Neniam malfermu la boteletojn apud la ĉefa lavojo. Neniu scias kio estas la likvaĵo ene. 5. Ne insultu la aĵojn konservitajn en la vazoj ĉe la malantaŭo de la ĉambro. Ili tenas rankoron. 6. Post kiam vi surmetas viajn sekurecajn okulvitrojn, vi ne plu povas fidi viajn okulojn. La aferoj kiujn vi povas fidi ne estas realaj. Ne lasu ilin konvinki vin ke ili estas. 7. Foje la bibliotekisto haltos dum la klaso por demandi pri postemaj libroj. Bonvolu ignori lin kaj memori ke ni ne plu havas bibliotekon. 8. Dum la disekcioj, ĉiuj studentoj memoru ke ĉiuj mamuloj provizitaj al ili estas masklaj. La aferoj ene de ili ne estas fetoj, eĉ se ili havas membrojn. 9. Ne komentu pri kiom reala la laboratorio skelekto aspektas. Li scias. 10. Eliru la laboratorion kiam sinjorino Kora faros, eĉ se ĉi tio estas meze de la klaso. Ŝi konas la aferojn tie pli bone ol iu ajn, kaj ŝi scias kiam ili estas koleraj. 11. Elirante la laboratorion, ne lasu ion malantaŭe, tial ke ĝi ne estos tie kiam vi revenos por ĝi. Ĉi tio inkluzivas aliajn studentojn. 12. Sinjorino Kora neniam vokus vin en la laboratorion en la koridoro sen elmontri la kapon en la pordo. Memoru ĉi tion. 13. Ne eniru la laboratorion post lernejaj horoj, krom se vi certas ke vi estas favorata de almenaŭ unu dio, antikva aŭ alie. Vi bezonos ties protekton. 14. Neniam venu al klaso nepreparite. Neniam. Kie mi estas? Mi suspiris, rigardante supre mia libro mian eĉerpitan edzinon, Charloto. Oh, bone, vi estas veka. Ĉi tio estas via hejmo. Mi hundoreligis la paĝon sur kiu mi estas, kaj demetas ĝin. Ĝi estas nia hejmo jam de 20 jaroj, Charloto. Kiu estas Charloto? Tiu simpla demando ŝajnis rompi ĉion kio restis de mia koro. Ĉiutage mi vekiĝis kun molekulo de optimismo, nur por esti ege memorigita de la kondiĉo de Charloto, kiu ĉiam kaŝatendis kiel ombro super ni. Mi milde etendis mia manon por teni la ŝian, kaj gvidis ŝin sidiĝi apud mi sur la kuŝejo. Mi provis ĉirkaŭvolvi mian brakon ĉirkaŭ ŝian ŝultron kaj ŝi ektremis, preskaŭ stinkite. Tio estis kiel frapo en mia vizaĝon. Vi estas Charloto, mia edzino de 23 jaroj. Mi komencas, tro konata kun mia monologo. Vi laboras kiel sendependa interna dezajnisto, kaj vi estas genia pri tio. Vi dezajnis tiom da belegaj spacoj, inkluzive ĉi tiu, nia hejmo. Ŝi fiksrigardis min konsternite, parte ĉar tio sonis al ŝi nekonata kaj parte pro la peza dozo de medikamento. Ne, Charloto parolis. Apenaŭ flustro. Ne kio, karulo? Mi demandis. Ŝi rigardis min kun okuloj plenaj de larmoj. Mi ne estas via edzino. Mi devas foriri. Mi ne estas Charloto. Ŝi krias, plena de kolero. Mi estas leginta interrete ke ĉi tio okazos, pli aŭ malpli frue. Mi nur ĉiam pensis ke mi havis pli da tempo. Mi provis ĉiam por ne lasi ŝian Alzheimer preni plenan kontrolon. Longaj aŭtoveturoj, semaj finoj ĉe la plaĝo, dimaĉinoktaj tabuludoj. Mi rutine konservis malnovajn tradiciojn vivantaj, esperante venki la malsanon. Mi paŝis pli proksime, penante trankvili ŝin. Ŝi ekstaris tre rapide, tirante sin for. Foriru de mi! Mi ne konas vin!
Mi extars, juste kiam ŝiaj kruroj komencas ŝanceli. La inspiro de Charloto malpeziĝas, kaj mi alflugis por kapti ŝin je la talio, kiam la medikamento denove endormigas ŝin. Mi portis ŝin reen al la dormoĉambro, enlitigis ŝin kaj kisis ŝian frunton malpeze. Vi memoros ĉion en la ĝusta tempo. Horojn poste kiam mi malfermis mian libron ĉe la paĝo ĉe kiu mi lasis, mi povis senti tiun familiaran senton ĉe la malantaŭo de mia kolo. Pikan senton, lasante min varma kaj nervoza. Mia konscio, rememorigante min ke la virino en mia dormoĉambro vekiĝos denove, demandos la saman aron de demandoj, kaj mi havos ankoraŭ alian ŝancon konvinki ŝin ke ŝi estas Charloto, mia edzino, mia mortinta edzino, kiu mi perdis antaŭ multaj noktoj pro mia ebria veturado. Mi ne povis eviti tion. Ĉi tiu virino, ŝiaj okuloj tiel similaj al de mia Charloto, certe estis la sorto, kiu sendis ŝin al mia vojo por senpekigi min. Kaj eble, se mi amos, adoros kaj ŝatos ŝin same, Charloto vivos pli longe. Mi nur bezonas iom pli da tempo. Mi ĉiam provas fari kion miaj gepatroj petas al mi. Mi tenas miajn kubutojn de la tablo kaj ne parolas kun manĝaĵo en mia buŝo. Mi studas multe en la lernejo kaj evitas konfliktojn kiam ili aperas. Ili malofte levis la voĉon al mi. Nur tiun fojon kiam mi rompis la multekostan vazon de mia onklino Estera, kaj tiun alian fojon kiam mi elkuris sur la straton por preni mia pilkon. Mi estis riproĉita ĝis mi ploris. Mia vizaĝo ruĝa kaj la vangoj malsekaj pro larmoj. Mi promesis esti singarda, kaj ili fine diris ke ili amas min. Ili diris ke ili nur zorgas pri mia sekureco, kaj ili pardonpetis pro levi la voĉon. Ili kisis mian frunton kaj diris al mi ke estas bone. Mi promesis rigardi ambaŭ flanken, kaj neniam transiris sen ilia permeso. Mi ne nur promesis, sed faris, certigante ke la strato estas libera kiam mi transiras ĝin por ludi en la parko. Mi faris ĉion kio estis petita, sed iun tagon aŭto aperis de nenie. Ĝi iris tro rapide por ĉesi, malgraŭ la kriegado de pneŭoj kiam la ŝoforo batis la bremsojn. Miaj gepatroj ploris, kiam ili rigardis min malsupren. Paĝo turnis la kapon por vomi. Mi provis diri al ili ke mi fartas bone, sed ili daŭre ploris, kaj panjo daŭre kriis: "Mia bebo, ili mortigis mian bebon!" Mi ne povis movi kiam la stranga viro en aŭtotuko pumpis ion dikan en mia sangon sur tiu metala tablo. Mi ne povis movi kiam mi estis surmetita sur konsenitan skatolon. Mi ne povis movi kiam ĉiuj kunvenis por paroli pri mi en preĝejo, kaj tiam ili malsuprenigis min en la teron. Poste kiam la kovrilo estis fermita kaj la malpuraĵo frapis la skatolo-kovrilon, mi ankoraŭ povis aŭdi miajn gepatrojn de supre. Ili diris ke ĝi estas maljusta. Ili ne povis ellasi min. Panjo kriis ke mi revenu. Ŝi petegis tion, kaj mi komencis kolekti miajn fortojn. Daŭris semajnojn, sed mi finfine ungegis tra la lignan kovrilon de tiu skatolo. Mi rampis supren tra la malseka verma grundo. Mi rampis la tutan vojon hejmen. Miaj torodetaj kruroj ne povante porti min. Mi revenis, ĝuste kie ili volis. Mi rampis supren laŭ la ŝtuparo kaj en ilian dormoĉambron por montri al ili. Mi levis mian pezan kapon kaj pendantan makizelon, kaj mi ridetis. Mi atendis ke ili tre fieros por mi, sed ili tute ne aspektis feliĉaj. Ili aspektis pli teruritaj ol iam antaŭe, plej malbone, kvankam mi faris ĝuste kion ili petis. Miaj gepatroj ne ĉesos skrii al mi.
Saluton, mi estas Herikso. Do jen la unua filmeto de la jaro 2012. Mi esperas ke vi havis bonegan silvestron kaj ke ni havos pli bonan jaro ol la pasinta jaro, ĉar ni bezonas tion, ĉu ne? Mi ankaŭ esperas ke vi jam estas abonanto de la kanalo. Jes, ĝuste. Tio ankaŭ ne povas manki, ĉu ne? Certiĝu ĉu vi estas abonanto de la kanalo kun la sonorilo aktivigita. Ĉi tiu jaro nur komenciĝas. Ankoraŭ estos multaj hororrakontoj en Esperanto por vi. Vi ne povas esti for, ĉu ne? Abonu nun kaj lasu ŝaton. Do ĉi tio ne estos kompleta. Kaj rigardu, vi ankaŭ povas fariĝi subtenanto de la kanalo. La tuta afero estas tre simpla. Vi nur bezonas alklaki la ligilon en la priskribo kaj fino. Vi fariĝas subtenanto kaj aldone vidas la aĵojn kiujn mi afiŝas ĉe Patreon. Dankegon al la subtenantoj de la kanalo. Jen ĉio, ĝis poste. Kaj vi ankoraŭ estas ĉi tie. Kial vi ne tuj fariĝas subtenanto? Ligilo en la priskribo. Iru tien. Ĝis poste.